Hujan kayaknya nak bawa berbuah. Hujan atau hujan dari rumah. Hari ini kan. Dapat ingat dulu masih paling timbang aja. Kong itu ekor apa? Itu mau jadi apa namanya? Apa? Ya. Puting beliung. Kamu kan di dermaga sini ada cakar. Masih Ya pagi. dia kipas sampai habis itu kan ada. Ya pijak di sana. Di Pantai Kapal ada bayi kok kita pikir, aduh, berani itu masih apa dulu Holy Mary? Holy Mary barani dan apa? Pindah di jalur habis. Di Pantai Kapal. Kira orang di sini ada cakar semua. Orang-orang di sini kok boleh cakar dan tanda pal itu. Memang dia minta aku teh. Orang di atas kapal itu orang bilang apa? Yang paling embok. Warna ada batalan jang semua di atas. Ayo tadi apa Cina itu masih orang Cindang. Orang tuh masih diajarin itu. Tak ada dong. Dia di Pantai Kapal. Nggak kira baik itu di kapal. Jangan ikut nggak mau lari dia. Oh Tuhan. So di ujung sini kong masih tetap di Pantai Kapal kong dia mau baik barang dia kipas rata semua kapal bertai. Ini kita tegang-tegang. Ini bapak tadi pagi Ini orang di kapal itu dia tahu mau lupa. ini bapak di pelabuhan kong jadi bang. Ada bang bilang orang bilang mau masak. Oh yang penting orang bilang mau masak. Cara kamar mandi. Baca bayi, nah kita selalu baca kamar, kita ada bingung ini angin. Sudah kamar dah. Kaget ke kamar. Bayi jadi kesana. Kapal aspal lang, ada lari na yun. Habis tersandar langsung naik di kapal. Hafi. Baru-baru. Ya. Sudah no. Sudah. Dia ada balik di lumut-lumut di bawah. Tuhan Yesus sih. Mati mesin. Ya. Rusak ya. Kencang-kencang mati mesin kamu. Berdoa aja. Angkat tirai. Tarik. Berdoa aja. Biasa dia ini. Bersyukur cuma hujan, Kang. Ambil itu terus. Mana itu? Bukan ada sangit kita ini. Oh, lanjut dong. Santai. Kasih jauh.
Saudara? Gagal sekali. Jangan ada lompat di situ. Lari ke sana. Pasta sandar batu itu. Mujur ya. Parah-parah. Mujur saya kagak. Pasar-pasar kemana?